Perkenalkan, saya perawat medis Siska. Saya perawat yang bertugas dari jam 1 sampai jam 8 malam nanti. Apakah benar ini dengan Ibu Ani? Benar. Baik Bu, di sini saya akan melakukan pemasangan oksigen. Tujuannya mengurangi sesak nafas dan mengurangi pola nafas tidur tidak efektif agar menjadi efektif. Baik, apakah Ibu bersedia? Bersedia. Bagaimana keadaan Ibu sekarang? Apakah sesak nafas yang Ibu rasakan berkurang? Berkurang. Ada yang mau Ibu tanyakan? Tidak. Jika tidak, saya pamit dulu Bu. Nanti kalau ada keluhan, Ibu bisa panggil saya di ruangan perawat. Permisi Bu. Bu. Waalaikumsalam sus. Saya perawat Rizka. Saya perawat yang bertugas pada hari ini. Baik Bu, di sini saya akan mengajarkan Ibu teknik nafas dalam yang bertujuan mengurangi sesak nafas. Apakah Ibu bersedia? Baik Bu, di sini saya akan melakukan teknik nafas dalam. Bolehkah saya mengatur kunci Bu? Baik Bu, coba Ibu lakukan seperti yang saya lakukan tadi. Setelah Ibu lakukan teknik nafas dalam yang saya ajarkan tadi, apakah Ibu merasa lega? Baik Bu, kalau begitu Ibu bisa melakukan bila Ibu merasa susah dan merasa gelisah ataupun cuma saya cuma dulu ya Bu. Bu. Waalaikumsalam sus. Perkenalkan, saya perawat Rizka. Saya perawat yang bertugas dari jam 8 pagi sampai jam 1 siang. Baik Bu, di sini saya akan melakukan teknik batuk efektif. Teknik batuk efektif ini bertujuan mengurangi sesak nafas, mengurangi batuk yang tidak efektif menjadi efektif. Baik Bu, saya akan memberikan contoh batuk efektif. Coba Ibu. Baik Bu, saya telah mengajarkan Ibu teknik batuk efektif. Apakah Ibu sudah merasa lega? Sudah sus. Baik Ibu, apakah ada pertanyaan? Tidak. Jika tidak, saya permisi dulu.